fakapapau atu kāiga, mālō pe sakotou kātaki. Bonsoir, je suis ravie de vous retrouver dans ce nouveau numéro de Talanoa qui sera uniquement consacré à Futuna. Notre collègue Apolosio Titilai qui vous emmène ce vendredi découvrir le monde artistique local à travers l'histoire de cet auteur-compositeur de Futuna, originaire de Ono dans la paroisse de Alo, monsieur Lapelino, que nous retrouverons juste après cette rubrique de Talanoa consacrée à l'importance des embarcations en bois à Futuna avec l'intervention de monsieur Moefana Nopeleto de Alo, une rubrique réalisée par Apolosio Titilaiki et Tamolevai Maituku. I te Feliaono leva ʻaenī kāiga, e fakahagahaga atu ai leva ia te Talanoa te afiafi ki te maʻuli o Futuna, fakatahi pea mo te tuʻaga ʻane ʻaenī ko Apolosio Titilaiki. Neʻa na fakaafeʻi mai i te afiafi ia te tamai ʻaenī ko Lapelino, fai pe hana talanoa ki tona maʻuli maau. Kae muʻa anai o te tuku atu o te felogo ia te tau tamai ʻaenī mai Futuna, e tou mamata age pe muʻa ki he tahi age kumi logo a Apolosio Titilaiki, o ʻuhiga mo te maʻuhiga o te ʻu vaka papa fakatahi pea mo Nopeleto Moefana mai Alo, neʻe tokoni gāue ki ai ia Tamolevai Maituku, kotou mamata mai. Kāiga e mamata mai, fakaʻapaʻapa atu, mālō lakotou kātaki, ti mo le agatonu mai i le temi laku pati lenei o tatou. E nofo atu nei i Kolitai, i Pouvalu. Ko le maʻuiga o laku pati lenei o tatou ka tou ano fakafelavei, ti mo le tupuʻaga lenei ko Nopeleto Moefana, masau tafito ki lenei ia le vaka papa o tatou i Futuna nei, i temi nei, ka ʻapi foki mo latou, ka aga o tiʻaki ia, ka ki tupuʻaga nei o tatou mo sosiete i Futuna nei tafito i le nofo i Alo, ko ilotou aga fai o tataʻofi, ka ku fakakinau fai foki o tupu ko pale temi, au la ka tou ano ki Nopeleto. Mālō, Nopeleto. A lou maʻuli mo lau kātaki mo lenei kau tagata. Io, mālō Apolo, la ka lou kātaki mo Tamole. Le anoʻaga o le maʻuli ti mo le kātaki mo le tuʻulaki o le gaoiʻaga leia ku taka ai la mo le kaku mai lenei papanusi. Tou mālie Nopeleto laku evaeva mai ki Kolitai nei, fia ilo foki ki lenei ia le koga a leia ki le vaka. Ko lenei foki e lolotoga fakasoko e koutou mo lenei kau tagata la le gaoi o lenei le vaka e sa mai muli la. Fakamatala mai muʻa a fasiga neʻa la e ʻaoga tafito a lenei ia le koga la ki ai. Mālō Apolo. Ko le vaka lenei e tio koulua e faʻu nei matou la, ko le vaka la fakasosiete o matou, ti ko le vaka la e ʻaoga tafito ki leia le motou fenoʻaki leia ki Alofi. I ai kauga la e maʻuiga ki ai la, ko le motou ono o gaoi, ti oki mo le ʻaumai ia motou fasiga neʻa mei lenei, ko magi fulifuli e motou ono gaoi i Alofi, ko ia leia na tupu ai loa a le somo o le fakakaukau o matou, ke faʻu se vaka, mo leia le motou fenoʻaki saʻele ki Alofi la, ti lua mo mataʻu, ko vaka la e ʻaoga ai ki matou. Ti ko fasiga neʻa la e ʻaoga mai ki faʻu leia o koutou vaka la e toʻo fakatasi faʻi i sosiete o koutou la? E io. Ti ko lua e au ko lua la e tupu leia le motou nofo la ko sosiete lenei ta ko le vaka la ko le vaka fakasosiete. Ko la fasiga koga e faʻu ai le vaka la, ko e totogi ai la ke fafala fakasosiete. Ko ia leia ku lua au ai o tio kae motou nofo i lenei la. Ko le tagata leia na matou o kole mai, ko le ala ko Petelo Maituku. Ke au o faʻu leia le vaka leia o matou. Tali e ʻaoga ki matou. Ti fakaano fafeʻaki ia nei gaoi a koutou la Nopeleto? Ko leia fakaanoano leia e matou la, e au fai matou faigaʻi le maʻuli leia o matou la. O ʻuiga mo lenei le alo e faʻu ia vaka la, ko lena o le matou fasiga fakaʻaoga, se fakaʻaoga foki matou tagata lenei e faʻu ia vaka la, e au fai matou fakaʻui maʻuli, se neʻa kai ke kai fua ia, ti oki kogatoga na matou fasiga neʻa fai ki te. I mago atu loa Nopeleto na fefeʻaki a le fakaano leia o koutou ke kaku ki motu leia o Alofi? Ko mago, kapau e tā masau ki muʻa mamaʻo atu ti faigataʻa tā toʻo mai fua ki muli mai. Na i ai faʻi ia i tagata na aga faʻi latou puleʻaki o latou vaka takitokotasi. Ti nofo mai loa ia la ku fai potoi, sosiete, o aga latou faʻi se vaka mo latou fenoʻa o latou ano ki Alofi. Mei le vaka mo le motokā e fakafenaʻaki loa lo tatou a lo matou fakaanoano i lenei fakafasaʻa motu lenei o tatou i vele nei ki Alofi tai. E fefeʻaki loa Nopeleto mo lenei temi foki ku saʻe gā vaka taliave? E tio faʻi au la e taʻofi faʻi koutou ki lenei vaka papa la, e se mafai ke toʻo se gā vaka taliave, faigofie. Mālō ia Aposio mo lena lau fai lau vesili. Ta ko le vesili lena e ʻaoga ai lenei temi la, a le vaka taliave mo le vaka papa. Ka tio koe mo tou tataʻofi faʻi ki vaka papa la. Ko i ʻaoga ke ia e fakafaigofie ki matou leia le maʻuli la. Ta ko le vaka taliave la ia, e tonu e ke ese ona saliote, mo ona puipui. Ko le vaka papa la ia, ko lona fasiga faʻi matou, e ano matou ki Alofi ti aumai matou ai o tā mo lakau ke toso e ki uta. Gato ia o le fasiga neʻa lenei ki lolotoga nei matou i ai. Ki vaka taliave, e togi veli ai e te tonu e ke aumai sona saliote mo na ave saʻele mo se motokā ke toso ai. Ti ko lenei vaka papa la Nopeleto, ko koutou faʻi ko le tai nei koi fakaʻaogaʻi ia pe koi ʻapi faʻi fenua i ʻalo nei koi fakaʻaogaʻi lenei koga? Ti koe Aposio, ko lenei loa la matou la nofo. Ko sosiete faʻi ko nei vaka papa nei ka alu saʻele la ka i ai vaka papa e tio koulua ki ai, ti ko sosiete ʻatā la na koi taka i vaka papa la. Ti i ai ʻiki a sosiete kua maliu latou ki lia fakakaukau lia o lenei temi ke togi mai ga vaka taliave la. Ko ia lia e tio koulua, koi faifaigaʻi matou vaka papa la, talie i ai ona neʻa tafito, koi ʻaoga vaka papa la ki ai. E nofo matou i lenei la, ka i ai ni gaʻoi fakaekelesia, ko ni gaʻoi fakafenua. E ʻaoga ake loa vaka papa la ki ai. Ko vaka taliave la ia ki lia fua fenoʻaki saʻele la ko ga amoga e te ʻiki, kae malie ake vaka papa la ia ki la neʻa la ko lakau, ko a fasiga koga e manatua ʻa lena se kāiga ki se tagata, ti au ki matou la ke o totogi lia vaka papa lia matou la malie ke uta lasi. Masau mai koe mo kapau totogi mo ka kua ʻaoga ki fenua. E feʻaki lona fakaano mo ka kaku mai la se maʻanu gatai ke ano ki Alofi pe ko se ā se fasiga nei? Na loa fasiga lia ko se maʻanu gatai, ko se famili kua fia ano malolo i se Asi Tapu, pe ko lolotoga faʻi foki o le vasaʻa. Ti au latou ki sosiete la o togi le vaka la ke ano ai latou ki Alofi. Lena tupuʻaga lia o laku pati lia, koi aga matou tataʻofi faʻi vaka papa la e ʻaoga ake ti mole ia. E pati atu au ki koulua la e tautaina, ko vaka papa la ia e ʻaoga ia ki matou la, talie ko lona tau mai faʻi o le vaka la e taea lakau o fola ki lato, o fola kae toso ia ki uta. Penaki. Nopeleto, ko le ā lau fakaʻamu ki le soko atu ʻe o le tau tupu la, talie kau logo atu ki lau masau mai la, tataʻofi faʻi foki koutou lenei temi la, ka kua tataʻofi fakakinau faʻi. Malo Apo. Ko le fakaʻamu faʻi e nofo mo la i Apolo, ʻuiga mo le maʻuli ti mo le temi la. Kua malie ake le vaka taliave la ia. Talie ko le tau tagata lia o lenei temi lia e pale mai la. Kua faigofie ki latou le vaka taliave la, e faigataʻa le vaka papa la ia kia latou. Koi tataʻofi fua e matou i lenei lakaga la, ta ko le atu sosiete lia o matou la koi makomakoi saʻesaʻele i matou. Ko lia loa soko atu la loa, kua malie ake ga vaka taliave la ia ki lia tau tupu foʻou. E fakamālō atu Nopeleto Moefana, kāiga, mo ona pāki mālie nei na kotou mamata mai ki ai, a Tamolevai Maituku, kua motou alofa atu. O hagē ko taku tuku atu i te kamata, kāiga, i te moʻi temi leva ʻaenī e tuku atu ai leva ia te felogoi a te tau tamai ʻaenī mai Futuna, ko Apolosio Titilaiki pea mo Lapelino Maiono i te palokia ʻaenī ko Alo, o ʻuhiga mo he talanoa ki tona maʻuli maau, kotou mamata mai. Kāiga e mamata mai, fakaalofa atu, mālō la kotou kātaki. E soko atu le anoaga lia o le tou fakatasi le talanoa ki le aso nei. Faiga mālie kāiga ke tou fakafelavei ai kia latou ʻanei ko poto sualau, pe ko latou ko le kau maau o tatou i Futuna nei. Se kau pati ki masolo o le temi, kae fia fakaafeʻi mai latou ʻanei kāiga e poto sualau ki nei a lau matuʻa o tatou ʻafea. Lenei matuʻa kua kaku ki ai le anoaga lia o le fia lako pati mo ia i le aso nei, a lenei ka kotou mamata mai ki ai, ka fakasāsā tonu atu foki talie kau mo ia ki le faiva ki lenei a le potu o le maau sualau la, a Lino Lape. Lino, e fakamālō atu, mālō faʻi lau kātaki, tulaki faʻi o lau maʻua o lenei aso, ti mo le anoaga o le tali fakafaigofie foki o lenei a le fakaafe kua fai atu ki le potu matuʻa oʻou. Io, mālō Aposio. Le anoaga lia o lau kātaki, tuʻulaki a lau maʻua o le fale gaʻoi nei, a fetaina mo tuagaʻane. Le anoaga lia o le kātaki i lenei aso, ti mo le maʻua o le mālōlō mālie. ʻUluaki fai muʻa Lino ki lenei a lou faiva ka tā masau ki ai i le aso nei, kae mamata mai latou ko le kāiga. Fakamatala mai muʻa Lino ko le faiva oʻou la na kamata fakafeʻaki? Mālō Aposio. Ko le fakalavelave lia ke aga o fai la, ko laku sualau na kamata mei koi kau ʻeva. Kau fai masolo ukalele saʻele. ʻOki ai ia ti kau ʻavaga. ʻOki laku ʻavaga la ti manatu loa au ki kau sualau matuʻa. Pea ko lona anoaga Aposio o le koga lenei sakinake pati ko maau, na leʻese kau maau, talie leʻese kau poto i fasiga lia ke fatuʻi se lau la. Kae na kau sualau faʻi. Io. Na faʻi koga lia e fai ki loʻou potu ʻuiga mo koga lenei kua ke fia iloilo ki ai lenei fakaafiafi. Ti ko lona kamataʻaga la Lino, na i ai se tupuʻaga leia mo lou fia fai ki le koga lenei? Ko le koga leia na kau manatu ki ai la Aposio. Tai e kau tio ki la fakatasi e fai a fakafenua, pe fakafakolo, fakafamili. E sakinake ko fenua la e sualau la, ko latou la e sakinake e na tuʻu ʻapi e fakaʻaogaʻi e le famili, pe ko le fakolo, i le temi leia ku ʻaoga ai a le masolo ke fai la. Ko leia le sa leia o lotou tagata i gāneʻa fakatasi. Gāneʻa fufuli la Aposio. Talie e tio faʻi tatou i lenei temi la. Mei leia temi i taumasima la. Sakinake ko fenua na sualau la, ko fakatasiʻaga faʻi tiafa latou. Fakatasiʻaga faʻi tiafa latou. Talie ke fai a le masolo o le agaʻifenua. Ti loto loa koe la ke tupu loa lou fia fai la, tai loto koe la ke fenaʻaki, ke afa tumau lou tagata la ki natou fakatasi fakafeneʻi. Ei, Aposio. Io. Ti ko leia loa, Lino, lau kamata loa ki le sua o lau, logo atu foki au la e pati la, e se tatau loa ia pe leia faʻi a le kau tatou ke tou fusi lau sua e kita. E i ai ona fasiga sua e koutou. Ei. Na feʻaki lona akoakoʻi koe o na loa tataʻaga o lena koga? Ko le koga lenei Aposio ke fakalavelave ki ai la. Ko lau la na sua e au la, ku ʻoki faʻi latou, o latou fati i le fai. Fenua la na fatuʻia la. Ti sua faʻi e au la, ki fati a la, na sua e kau matuʻa fea. Ko na faʻi koga leia e fakailoilo atu ki lou la potu, o ʻuiga mo koga lenei kua ta felogoi ki ai i lenei fakaafiafi ki le sua o lau, ʻuiga mo le mau. Io. Ti ko fakatasiʻaga fuli anei Lino e kau ki ai a lenei a lou poto sua lau la, e tau fakaʻaogaʻi ki ai la, ko ke sua i na fuli fakatasi la? E sua maʻu faʻi i fakatasi fuli. Talu muli nei fua le fakanofo tiafo i Taoa. Fai ai a suaga lau Taoa. Ko au na sua i ai. E ke nofonofo Lino ti e tautau manatu lou matuʻa la ke kaku ki lenei faʻa e pati mai koe, e maau talie e faʻu o lotou aga o faufaʻu faʻi a latou lau. Ke ke kaku ki ai, ke faufaʻu e koe saʻu a lau. E fakaʻamu loto la Aposio ke kaku ki ai. Io. Kae ki le tio atu la e sakinake faʻi kua fakaʻau faʻi ke gaʻegaʻe, ku gaʻegaʻe mo le fakakaukau. Ei. Ko leia kotou fakatasi Lino o sua leia kotou lau la, e feʻaki lona fakaanoano e koutou? E i ai se fakanofonofo e tonu ke kotou aga o fakatiotio ki ai, i muʻa leia o fai o le masolo la? E maʻua ai le masolo, ke fakanofonofo, ke fakanofonofo i leʻo. Nofo a leʻo lalo, mo le leʻo taʻofi, mo leia e teno. Sakinake ke fakanofonofo fenaʻaki ia a le masolo. O tupu la loa i ai se potu leia e maʻuiga ki lena a le. Talie ka leʻese fakanofonofo fenaʻaki Aposio ti tou pakia e sua. Io. Ka ki leia lona fakanofonofo i leʻo la, fimalie tatou sua. Mo ka fai a la masolo. Ka sala faʻi leia fakanofonofo o le masolo, pakia tatou sua i ai. Ti kapauga tonu, fimalie ʻoki. Ko lau foki o lenei temi foʻou la Lino, faifai latou la, kae aga o fakanota. I ai ia mate a fasiga neʻa e lotou aga fakaʻaogaʻi, o faifai i ga fakanota, ti muli fuli latou i ai, e masolo o le temi la. Ka ko lenei masolo e ke kau ki ai mo faiva ki ai la, e ni ona nei masolo ke muliʻi ia e koutou a le anoʻaga leia o le sua lau. E sua lau fakalaka faʻi koutou. E feʻaki lou loʻina koe o fakanota ke toʻo koe i ai, o fakaanoano loa, o muli atu loa le kutuga i ai? Ti koe Aposio. Ko laʻaku sua lau, e sua faʻi au i lalo, puli vave loku a leʻo. Kae malie faʻi au ke sua au ki ʻaluga, ti tologa loku a leʻo. Sua gaofi. Ka ki fasiga loa leia ke sua i lalo la, e leʻese malie tai puli vave le leʻo la i ai. Pakia e sua. Sakinake tau lalo. Ei, a nota la. Ka ki leia na sua ki ʻaluga la ko ia faʻi fimalie. Fakamālō atu Lino, kae matala ko lenei faʻi kua kamata atu kāiga le anoʻaga leia o le tou mamasau mo le potu matuʻa lenei o Lino Lape ki lenei a lona faiva ki ai a lenei ko le sua lau matuʻa. Ti ki le anoʻaga leia o le soko atu Lino mo nei fakatalitali kua ke aga o vetevete mai. Ko lenei a le faiva e maʻua atu la koe, e i ai sona malie kese ake a lenei lou faiva e ke fia fai ki ai, i lenei a le masolo o le temi la, kua tou teka fakatasi mo ia i lenei lakaga la? Mālō Aposio. Ko lenei le masolo lenei e kau aga o fai, ti kau fia fai ki ai la, talie ko le masolo ia leia o le fenua la. O le Futuna leia, tupu Futuna la. Ka ko masolo ala o le temi la, ko masolo ana a kau papalagi. Ko na faʻi koga leia Aposio e kau malieʻi ai ia. A lenei le masolo e kau aga fai la, ko le masolo ia a Futuna, Futuna la. Ko na koga leia e kau fia fai ki ai. Ti ko leia loa Lino, leia na ke pati mai ki le kamataʻaga e la o fia fai ki lenei a le faiva la. Na i ai se maau na ke aga o muliʻi, pe na faifaigaʻi atu e ia le kamakamata fakasasa atu e ia o lenei faifaitaki koutou o lenei a le faiva ko le sualau la kita koe? Mālō Aposio. Ko le gaoiʻaga lenei na kau aga fakasoko la, ko lenei le matuʻa ko Tomasi. Na kau ano o mulimuli saʻele i ai, ti na ʻau ai ia o fakailoilo mai a faʻasiga fai o le sua o lau o masolo fakaagaʻifenua. Ti na faigofie fai kita koe le na faigofie fai. Logo ai e la na pakia, ka na fai au ke kau aga o maʻua. Kae tupu leia Lino lou fia fai ki faiva la, kau aga loa talie na ke fia fai, faʻasiga nei na ke aga fakaagaʻi. Ka ko koe la ko ia Lino, e ke sosolo mei ni fenua, pe ko se famili e maau, pe ko e kamata nei loa lou famili la i toko? I laku matala ko leia tupu ʻoku mei temi pagani la. Na maau, na solo maau. Io. A leia la, a la tupuʻaga ʻoku i muʻa la. Ka ki lenei mai loa temi ki muli la, kua leʻese koi fia fai loa famili la ki maau. Maau. Ei. Sakinake loa i lenei lakaga la, ko koe faʻi tokotasi leia i famili koi aga o soko mai ia lena le faigamalie o koutou la. Lena. Io. E ke tau nofonofo Lino ti ke tau fakakaku ki nei masolo ukalele, ti ka pati ki la mai ia masolo papalagi la, ki nei masolo ukalele kua fai tatou foki i lenei temi i la fakatasiʻaga a tatou la. Eio, Aposio, e kau kaku ki ai o ano faʻi o fakalogologo ki le fai leia masolo temi, masolo ukalele la. E tatau lena lau sua i sua lau matuʻa la muli la o mulimuli i na lau ukalele? E se tatau. E malie a lau ukalele la i Aposio, talie ka leʻese sua foki koe se neʻa la, kae logo koe e neʻa tanu. Ka ki le masolo leia sua lau la, ka sala faʻi leia lau aga o toʻo la. Sala ai. Ka ki masolo ukalele, e se mafai e ke sala ai talie e fā ukalele tagi. Lino, ti ko leia lenei lau sua lau la, kua gato faʻi koe i lenei puleʻaga sau tatou i ʻAlo la, pe kua fakaʻevaʻeva mai lau sua lau la ki lenei foki e puleʻaga sau i Sigave nei, pe kua soso atu la ki ʻUvea, pe ko tai atu? Ko koga lenei ke fakalavelave ki ai la Aposio. E aga pe la aso fakatasi tatou, aso Falani, aso Kaulu Tupuiva. E fai au la e sua au i na, ka ko le aso Kaulu Tupuiva e soko ki ʻAlo ka ko au e sua, sua au i ʻAlo. Ka ko le aso Kaulu Tupuiva e fai mai ki Sigave nei, ka ko au tonu ke sua, sua au. Ei. Mālō Lino. Soko atu Lino, i lenei foki lou poto sua lau la, kae na toe fakatokagaʻi foki, ʻauʻau leia lou foki fia fai ki lenei a le faiva o le masolo la, kua ke kau foki ki le sua lau, ki nei sua lau o le temi sua ukalele. Ti se gato i ai ka toe fakatokagaʻi foki au i lenei lakaga la, kua toe ulu foki mo koe toe kau ki nei sua, fā sua la, o la misa o le ekelesia, o aga la pe lenei fā sua a ono, kua ke ulu ki ai la. E i ai sona tupuʻaga, pe ko leia faʻi le fia fakaʻevaʻeva e koe o lou leʻo malie? Mālō Aposio. Ko le potu lenei kua ta kaku ki ai ʻuiga mo le sua o le misa i le Aso Tapu, ke tio kua kau ano sua i le sua fakaono. Kua kau manatu Aposio ke fakaʻaoga la loku leʻo la ke fakavikiviki lei ki le ʻAliki la. Na ko leia le fai mai mei muʻa la, na sua faʻi au la ki tagata noa la. Ti kau manatu loa ke kau ano la o ʻave laku leʻo la ke kau ki fakavikiviki leia ki le ʻAliki la. Ko na koga leia Aposio ke tio ai, kua kau taka i le fasua leia o le fenua Ono la. Ko lena koga leia Aposio na kau manatu ki ai, kau loto kau aga o ʻave loku leʻo la ke fakaʻaoga ki fakavikiviki lei ki le ʻAliki la. O kaku faʻi ko ki ai la, e tatau faʻi mo nei meʻa faʻi i lona faifaitaki ko ki la mai masolo la. Ei. Ti toe i ai foki sona ga faigataʻa atu foki toko pe ke kesi ake loa ai. E ai, tatau ʻoki faʻi ai. Ko le kilisitiano leia ka kua poto ai sua la, ti se toe valea ai i fakaano o lona leʻo. Ke poto fua ai i sua o agasoa. Ti fai ai ia la, se kilisitiano faʻi leia na sua ʻafea la ai. Ei. E i ai ko ia se fakaʻaogaʻi mo koutou nei, poto sualau pe maʻau, aga pe tokoe, mo ka koutou aga o fakasoko anei maʻua o koutou, mo ka soko pe nei aso e pati mai koe, e tau fakatasi ki ai, mo ka kua fakafiafia la le kolo, pe ko fakapalokia la. Malo Aposio. Ko leia le fakasaʻele matou o le masolo. Sakinake la ko la aso tou faga. E au matou masolo i taoa. Fai katoaga la ia, ti ki vaega o le lau. Ti ka avake tapaka la i le poʻuli i temi tauasu la, ti avake a fakatapaka o le lau. Sakinake ko na ona faʻasiga fakaʻaoga. Sakinake la ka kua soko le temi fai komunio. Ka e ano matou o masolo i se komunio. Ti e kaku ki le Aso Tapu leia e fakasoko ai le komunio la, ti aga le famili lenei o latou le toe na fakasoko la, o fai mai a, au mai le puaka, o umu, fai mai mo koloa fakafutuna. Na matou ala na ano fai masolo i na maʻuga komunio. Fenaʻaki i le fakaano leia o le faiva lenei matou aga o fakasoko la. Agaaga la ko se laumate mo se famili. E loto latou ke sua e matou, ti aga loa latou te fakaʻaoga, sa na ko ni fafala. Pe ko neʻa fakamalama. Neʻa fakamalama. Fenaʻaki i loa lenei a le faiva lenei e kau taka ai la. Io. Ti ko lenei ia Lino la kotou nofo mai, a koe mo lau falau lenei Meiono, e i ai e se lekula e fakatuʻutuʻu ai, o fakatiotio maʻu ai le anoaga leia o le fakaanoano o kotou falau? Aposio, ko koga lenei kua kaku ki ai lau fakalavelave la, ko le masolo la ia, e se fakalekulaʻi ai ia. Io. Ko le masolo leia e kau aga o fakasoko la, e soko faʻi ki leia aso, ka ko le aso la, e se ko lau ke sua. E fenaʻaki i lona fakasaʻele e matou. Kae se fai loa ia pe le faʻasiga leia fakamaʻua i ki fenua masolo ukalele, ke ʻaua ko masolo. E se fakafenaʻaki ia a sua lau la ia. Ka kua soko faʻi ko le aso fakafiafia kua tonu ke sua lau, ti maʻopo matou, fakanofonofo, kae sua a lau. E fenaʻaki loa a masolo sua lau la ia. Ti ko lenei la kotou nofo la Lino, e ʻapi lenei falau a koutou i Ono la? E ʻapi. Lau la, e feala la ke tuku mai ko sona. Fakaano ai ke tino 10. Io. Tasi. La ki lona ʻapi. Ok. Ti ko lena a tino 10 la Lino, e masolo fuli, kato fuli? Eia. Ia i ki aso kua maʻumaʻu a tasi, tōtō atu ai ia, kae soko faʻi e la. Fenaʻaki ia a fakasaʻele leia o le masolo fakaagaʻifenua leia e matou aga o fakasaʻele. E tau tokagaʻi foki Lino, i nei faʻi ia aso fakafiafia o tatou, e kotou fakasā ia na kotou malilie la. E kamata atu foki tasi masolo, e ki leʻese kato foki kotou fulifuli. Ti ko ʻiki a la fenua, ke se kuna atu o sua fakatasi mo koutou la e fefeʻaki lena potu, e nono malie faʻi ki tokoe. Ke poto fua latou i le sua o latou a leʻo, ti malie. Ti mo iloa e latou a le lau e sua. Kae ti ko koga lena e fakalavelave ko ke le tai e i ai loa i fakatasiaga. E i ai a iki mulimuli ake latou. Kua na fai au la kola e maua e au i kamataga la, sua e matou le lau. Ka ona ke ala ki muli la, o maua ake fai, o soko atu ai. E fenaki loa la a fakasaʻele o masolo lai. Na kau logo atu foki, na ke pati mai e Lino, na fiafua, e sua foki koutou mo nei a lau ko lau mate, fenua tatou ku mavae atu lenei malama. E gato i ai Lino, pe kola ake lau o koutou, e toe sua ake koutou la ko lau fakavikiviki faʻi ki nei mataga o tatou i Futuna nei la, pe maʻuke a fasiganeʻa la e koutou aga o suaʻi i nei lau matuʻa, o aga pe lau matuʻa fuli nei kua naʻi toko i lenei lakaga. Ko le lau leia e matou aga o sua la, ka ko leia faʻi a ulufaga, ti e lona lau. Io. Sua. O aga la pe le aso Sagato Petelo, e ia e lau Sagato Petelo e. Aga ko le lau o, ko le kolo leia i ono la Sagato Telesia, e ia e lau Sagato Telesia ai. Malaʻe, e ia e lau Sagato Mikaele. Taoa, lau ki Maria. Ti ko na loa a lau e o na sagato tatou la e i Lino, ulufaga la, e suaʻi loa koutou la ko leia lona koa la e fakavikiviki faʻi koutou loa faʻi ki sagato la, pe aga koutou fakatasiʻi mai mo leia lona gaʻoi leia o le kapela la o kaku mai ki lona fakaʻoki la. E fakavikiviki la faʻi ki lana gaʻoi na fai. Io. A le sagata po ko sagato. Ti mo temi leia na fakasoko ai a gaʻoi ki sagato. E fakafenaʻaki loa leia le faʻufaʻu leia o na lau fakavikiviki lau. Ei. Ti ko le lau matuʻa la Lino, ko i ʻapi faʻi lenei lakaga la, koutou anei ko i fakasoko ia? Ei, ko i ʻapi. Ti kau pati foki ono. Ko le masolo lenei matou aga o fakasaʻele la Aposio. Ko matou faʻi i ono mo Taoa. Ko leia latou, e sa latou masolo feneki pe le masolo e fai matou. O felaʻaki e ki Malaʻe. Ka sai na ke ko matou faʻi i ono la, mo le faʻami Taoa la. E ia e masolo e fai, e fakasoko i lenei temi. Ko le masolo la Lino ku faifai foki e la ka kua fai e mo le matuʻa koutou aga pe tokoe. Ei. E ia ni iki kua kamata fakamasani ki ai lenei tau tupu foʻou ki soko atu. Galo Aposio. Amanaki au Aposio ko koga lenei ke fakalavelave ki ai la. Le se amanaki loa au e koi oli a se kilisitiano se tagata ki ai. Masalo laga ko maua faʻi anei koi sua lau i lenei lakaga la. Tioki faʻi la, tioki. Talie e se kilisitiano nei foki e toe fia au loa ia o pati mai ko le lau ka sua e. Talie ko le neʻa la ke poto muʻa kita i lona kamata sua. Ka ki le loa faʻasiga e ke sua a lau, ti sua ke leia la, e se iloʻina fua e se lau, a se tomo se lau se lakaga. Ka ku leʻai faʻi maua la, ti mo sa amanaki au Aposio ku noa ai. E se toe fakasaʻele lena a masolo. Talie amanaki foki au, ku se koi fia fai tau tupu la ki ai. Ki masolo leia o le agaʻi fenua la. Fia fai latou la ki masolo temi la. Kae logo atu foki au la Lino i lau fakatalitali mai la, e le kisi tasi ke au ki te koe leia e maau la poto sua lau, ke faifaitaki atu leia lou malama la ki ai ke aga o soko. E le se mafai ke aga koutou fai se fakakaukau, ke fakatuʻu, ke faigaʻi ai leia a na fanau o tatou lenei temi la, ke akoʻi ai loa ki latou, e leʻai? Ko sio ko koga lenei ku kaku ki ai ta felogoi la. Ka na pau galo foki tio atu au e se tasi e oli. Talie ke matala faʻi ki te koe, ko faʻasiga metie fufuli tatou, a latou aga o fai la, ka o ano mo le loto tio iku. Ka ki faʻasiga loa leia, ke fakaʻui fakamake ka ese loto la, amanaki au ko faiga neʻa laulaunoa ai Aposio. Ko leia foki fakatasi fakafenua a tatou la Lino, i lau tuku mai leia kamataʻaga la, ko le masolo ʻafea ia, ʻuluaki masolo ia leia o le tatou fenua. Ei. Masolo la o le temi la ia, neʻa fai kua soko tatou ki ai la, ka na se kau ki ai. Salakina ke loa, ko leia le masani leia o lotou agaʻifenua la, e soa tuʻumaʻu leia fakamasoloʻi la, mo lenei le masolo ke masau ki ai, a le falau matuʻa. Fefeaʻi loa Lino, mo kapau e leʻese toe fakasoko loa, pe kei soko atu, e se tau tupu. Ko lā lau tio ki ai. Ko koga lenei Aposio kua tā felogoi ki ai la. I le fakakaukau leia aʻaku la, e tonu ke i ai se kilisitiano ke fesoko ia. Kae tio atu au Aposio, e se mafai. Talie ka na pauga na i ai se kilisitiano ko Ioli ki fakasoko o masolo la. E tonu loa ke fakasoko. Ka ki lona anoʻaga o le koga lenei, tā ka ki ai ʻuiga mo, saina ke la ka pati ka tiʻaki. Ti matala ia ko fenua la, kua si fai ai, ti tonu loa ke tiʻaki. Kae tonu a lau le fakalavelave talie na tupu ake tatou la, a matou la, ko tio la, ko lenei le masolo e motou aga o fakasoko la, ko ia leia e fakasaʻele. Talie e sua lau, tā mo le kisi, le niu ka le lakaga. Ko na a masolo leia na fakafiafia ia a Futuna ʻafea. A lenei e motou aga o tausi. Kae tio i lenei temi la, ka leʻe fai a maua mo loku ʻaloa a Petelo. Ti se toe sua se lau. E sua foki a lau la koutou e Lino. Lona ʻuiga leia, e soa mai foki koutou, e sua mai a lau la, ti toe i ai mo le tasi neʻa e toe aga koutou toe fai ki ai mo le masolo la, a leia ko le tā leia o le kisi la. Ei. Ko tasi foki neʻa maʻuiga, toe piki faʻi ia ki lau la, ta ko le falau la faʻi leia koutou, e aga o fai ia lena koga la. Masau mai muʻa ki lena a le potu la, pe feaʻi lona fakaanoano e koutou. Mālō. Ko koga lenei Aposio ke fia ʻilo ki ai la. Ko leia le temi leia e kamata ai le fai o masolo, nalo le faifai o le masolo mālie. Kalaga mai loa mei fetuʻu tai a le kau ʻaliki, ke fai se masolo. Ka kua lotoga e matou la i fai o sua lau. Ti iloʻina e matou, ke fai se masolo la, ko leia nalo le masolo leia tonu ke toe fai la, a le kisi ke tā. Talie ko lena fai tā o le kisi la ia, tuʻu fuli fenua ki ʻaluga o mako. Kamata mai mei le kau ʻaliki, au ki kau matuʻa, fano loa ki fenua makeke. E fenaʻaki loa le fakasaʻele o lena a matani gaʻoi a masolo a leia ki tā o le kisi la. Kae kamata muʻa ia i la fakatasi la, ko le lau e sua. Kae leʻese fakalogo foki lena masolo la foki koutou, pe lau la pati mai, ko ʻaliki faʻi ko pati mai. Ko kalaga mai ʻaliki. Ko le masolo ke fai, ti o mai ia a le kisi ke tā. Tau tokagaʻi foki au Lino, ko leia le siki a koutou ki lena le masolo la, mei sua lau la e ki tā leia o kisi la. Ei. E i ai lona gā fakamailoga e fai koutou i muʻa. E i ai. E sakina ke na, e pati ko le talalo. A lena e sua, ti talo kisi la. E i ai sona ʻuiga lena fakatalalo. Sakina ke e agaagai pe la faʻasiga ko e fai loa agaaga pe se tapaki, pe la tapaki la. E i ai muʻa gā agisoa e sua muʻa, e muʻa ti talo tapaki. Sakina ke ko neʻa fakaʻafea e. Ko lena loa neʻa lena a talalo la. Sakina ko lona e gā agisoa ti talo kisi. Ko gā neʻa fakamailoga lena, o kamataʻaga. Ko kamataʻaga loa ko kisi ka tā. A leia igoa ko talalo. Kae i ai foki e tasi mai foki e potu maʻuiga Lino, i muʻa leia foki tā e leia o kisi la mo leia koutou aga sua leia a le lau leia lena pati ko a le fakatalalo la. E i ai muʻa tagata e na ke i muʻa saʻele ake la pe ko le fakisi pe ko le e ava ke i ai muʻa ko fatini palena, ua ki muʻa gā fakatā ki ai i muʻa la o ʻaliki la ti o ave loa ia ki potu leia e nofo ai koutou kau masolo la, ti o fai loa a lena a le faiva. Ko le a leia e fakasā i lena a le koga la. e fakasala loa, ke fakaʻilo ki aliki la, ko lenei loa masolo la ka fai. Tokomalie. Tokomalie, ka fai masolo. A leia na kalagaʻi mai mei Fetuʻu Tai, ke fai se masolo. Ko le maʻua e ko ia ke fai tumaʻu lenā neʻa la i fakatasiʻaga fuli mo ka fau ka soko masolo la ki lenā ale fakafiafia la? Io. E fakafenaʻaki ai lona fakasoko. Talie, ka leʻese se kaku ai ki kisia ti se malie. Mo ka kapau ga e sualau a tafaʻi, ti e se makeke a le masolo. Ka kau tā a kisi lahi, ti makeke le masolo. Tau logo foki tāua Lino, ia tatou fakaaga fakafutuna, ka tā se masolo i liga neʻa, lia aso. Pe ko le vāsaʻa, e logo tatou, pati mai leia, ala, se ko le gaegae loa leia masolo i na po. Ti sa o tatou ki lake aso, te au lima tuʻu te pati mai, faʻao, au fai nei loa ki le makeke o le masolo ai na po. E ko lenā neʻa la e tupu la ko le gaegae leia o lologoa. Pe veli ia le sua leia o laua la o le masolo la, ko le leia fakafakalauloa. Ko koga loa e Aposio, leʻese e tupu loa le veli la loa ko le lologo la. Io. E tupu faʻi lona veli ko tagata la. Ku gaegae ia, pe kua ni fasiga fakakaukau, ko ia leia e tupu ai loa lona gaegae la. Io. Pe ku gaegae ia lona tino i lenā aso. Pe ku se fia makoa ia, ko ia faʻi leia e pati ai loa lona gaegae la. Ka ki masolo la ia, e se toe gaegae i se aso. Ka ku gaegae la faʻi ta ko tagata ku gaegae. Ko na faʻi lona fakaagaaga o lenā fasiga pati loa leia ko po leia ku gaegae. Ta ko tagata la ku gaegae faʻi muʻa. Kae malie la faʻi Lino, koi makeke faʻi ia lenei ia le kolo fakafutuna a tatou la i lenei temi la, a? Io. Koi makeke ʻoki. Io. Lino, ti ko le ā lau fakaʻamu ki lenei ia le faiva koutou ko le sualau? Ki lona soko atu, logo ai faʻi, pe lau pati mai kua ʻoki, a leia sakinake, e faigataʻa ki ni fānau o lenei lakaga la, ke fia fai ki lenei faiva la, ka ki lau fakaʻamu la faʻi, e i ai faʻi ia a se fakakaukau malie ki le soko atu o lenei ia le koga la. Mālō Aposio. Aposio, ko le fakaʻamuʻamu e nofo mo au, ko ʻuiga mo lenei faiva lenei na kua kau nofo mo ia i lenei lakaga la a le sualau. Na saga ia e faʻi se tagata koi puli, se fānau, ka ko loku fakaʻamuʻamu Aposio, faiva o le fenua e tonu ke tausi. Ko lenā le fakaʻamuʻamu leia e nofo mo au o ʻuiga mo lenei koga lenei kua matou aga fakasoko i lenei lakaga a le sualau, ke tausi na ko koloa o le fenua o tatou. Ko ia leia e kau oli ai fakasoko la, talie ko koloa o le fenua o tatou e tonu ke tausi. Kāiga, kau masalo lagi kua katoa fuli atu faʻi ia koutou a noʻaga la o le faiva lenei o Lino Lape a lenei ko le fai masolo. ʻAmanaki ko leia le fakaʻokiʻoki o le faiva tatou, talie koutou kaku mai faʻi ki lona fakaʻokiʻoki, e i ai faʻi gā minuta ikiiki koi toe, ki le soko atu leia o le fakaʻokiʻoki o tou temi felavei, kae tuku la a nei gā minuta la kāiga, ke tuku fakaʻokiʻoki ake lenei matuʻa Lino Lape, ki lona faiva lenei ko le sualau matuʻa la, ke fakasā mai muʻa lenei le aso la ke tou logo fakatatau ki ai. Lino, fakamalie lou potu matuʻa la. Tuku mai muʻa lou malie la, ke motou logo fakatatau atu ki ai. Ke tilou ake mo le kau poto la, ti mo le kakai e fakalogo. Kua lagi tonu mei a Tuʻi Agaifo la, ke motou vikiviki le aso. Oi a lele se ina tapu o selo. Oi au na fai le fono e pio i vā la ki le kau lotu ke fakamatala. E fakasokosoko ki le malama, ko Malia tupu le agasala. Ko le folafola fakakikite la, a le polofeta ko Semaia, oi i le aso o le pulifika e, ti nofo malie kua fai ke se fakakaukau mo manavase. Ko lona ia uluaki mamaʻi. Oi au na fai le fono e pio i vā la ki le kau lotu ke fakamatala. E fakasokosoko ki le malama ko Malia tupu le agasala. Hai. Fakamālō lasi atu Lino, mālō faʻi lau suo malie, kāiga kua ʻoki atu a le temi felāveʻi o tatou, kae i ai ni ki ona malilie, faiga malie ke tou toe fakatasi mai ki ai, ki ʻiki atu a Talanoa, ka tou soko atu ki ai ki fakasaʻa ka tu mai, kae kua ma alofa atu mo Lino Lape, poloaki atu ko toe felāveʻi mai ki fakasaʻa ka tu mai. Fakafetaʻi ki siʻi kātaki a te tuʻaga ʻaeni ko Apolosio Titilaki, o fei ki te hua mālie foki a te tamai ʻaeni ko Lino Lape. E tou hoko atu kāiga pea mo te maku fakatahi a te kolo ʻaeni ko Taoa i te palokia ʻaeni ko Alo, neʻe fai ia i te ʻaho 14 o Sulio o te taʻu ʻaeni kua ʻosi. La suite de votre émission avec la chorégraphie de groupe de Taoa dans le royaume de Alo à Futuna qui s'est passé lors du concours de danse traditionnelle du 14 juillet de l'année dernière. En voici un extrait. Manatuʻi vous propose maintenant de revenir sur ses archives de Wallis et Futuna la Première, qui vous propose de revoir la commémoration du 33e anniversaire de notre territoire français à Futuna. Nous sommes en 1994. E tou hiki mai leva ki te ʻu logo mo pāki taʻofi a te pilo talalogo o ʻuhiga pea mo te fakamanatu o te taʻu 33 o tatatou tāpiki ki te puleʻaga Falani, neʻe ko te 1994 ʻaia, mamata mai. Futuna a voulu encore une fois marquer le 33e anniversaire du territoire. Le comité organisateur des festivités du 29 juillet a axé les manifestations de la journée sur la culture et le folklore. Cérémonie religieuse à la chapelle d'Ono, levée des couleurs suivie d'un kava royal. Étaient présents Leur Majesté Tuʻi Agaifo et Tuʻi Sigave, le délégué, les autorités coutumières, religieuses, administratives et politiques. Et les enfants ont voulu eux aussi participer à la fête. Les villages des deux royaumes de Futuna ont exprimé leur joie avec une participation massive aux festivités. C'est en tout cas une occasion pour Alo et Sigave de se retrouver dans la bonne humeur et de se mesurer en danse traditionnelle. Mole kei pulipuli kia koutou kāiga i te fili ono fuli e tou kumi logo ki a fakatuʻutuʻu o totatou fakaʻosi vāhaʻa fakatahi pea mo Soana Tufele. Soana Tufele, mālō pe siʻau kātaki, e mo tou fagono atu. Mālō Kasoagali siʻau ia kātaki. Kia koutou kāiga fakatahi mo mātou i te afiafi, mālō takotou kātaki. Ki nai ʻu fakatuʻutuʻu ia ki te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī. Ko te afiafi ʻaenī e fai ai te faikava fakaʻosi a te tamaliki tupulaga mo finemui o ʻUvea nei kātoa. Pea e fai mai ki te palokia ʻaenī o Muʻa, pea fai pe ki te falepuleʻaga ʻaenā i Malaʻefoʻou. Apogipogi mo e aki i te hola 7 afiafi, e natou ako hiva fakatahi ai ki te ʻekelesia ʻaenī o te Mafu Taputapu i Fuga ʻUvea, teuteu atu ai pe ki te fakatuʻutuʻu ʻaenī Nuit des Chorales o te taʻu ʻaenī. Fai pea mo te fono a Siuafu Kusitino Pakehivatau pea mo tana hahaʻi i te ʻaho tapu i te temi o te fetapa, pea e kole atu kia koutou ke koutou kātaki age pe ki tokotou fonoʻaga māhani. E fai pea mo te fono a te maʻu fānau o te ʻu kalasi SECPA pea mo te kalasi 4 o te kolesio ʻaenī o Lano Alofi-Vai i te ʻaho tapu ai pe hili misa uhu ki te fale fono ʻaenī o Liku. Fai pea mo te maʻanu ʻaho kātoa a te kautahi ʻaenī o te Lesio mai Hihifo ki Hahake pea mo Muʻa, pea e fai ʻanai ki te nofoʻaga ʻaenā i Lausikula. Mālōlō te vāhaʻa lua kāiga o te ako, e fai ai te fakatuʻutuʻu a te association ʻaenī Taʻofi Faiva, ʻaenī natou fakatahi ai pea mo te ʻu fānau Kikafika, Mōnite ki te Feliaʻono, hola 2 ki te hola 5, ako meʻe pea mo ako hualau. Fai pea mo te mālōlōʻaga i Vaitupu a te kautahi ʻaenī ATES, mai te Mōnite ki te Feliaʻono ai pe o hagē ko te Taʻofi Faiva, mai te hola 7:15 ki te hola 4:15 afiafi. Fakaʻosi leva ki te ako lupi e fai ʻanai a te ʻu fānau ʻaenī taʻu 6 ki te taʻu 14 ki te malaʻe lupi ʻaena i Matāʻutu, teuteu ai pe ki te ʻu felavei ʻaeni Petit Motu ka fakahoko i te fakaʻosi taʻu ʻaeni. Pea ko te vāhaʻa ka haʻu kāiga kua mahino tatau pe kia tatou, e fai ai leva ia te toʻotoʻoga ʻaeni o te sakalameta o te ʻEukalistia, tatau pe i ʻUvea nei pea mo Futuna, pea avahi pe ʻaena ia te fakamamahi a te ʻu fānau i te feliani maʻuhu. Koena la Kasoagali pea mo te kāiga haga mai, ia te katoa atu ia te ʻu fakatuʻutuʻu ki te fakaʻosi vāhaʻa mo te vāhaʻa ka haʻu. E mahino mai ia koe Soana, e i ai he afiafi hiva a te ʻu kautahi o ʻUvea nei, fakamahino mai muʻa ki siʻi kāiga ia te fakatuʻutuʻu ʻaia. Io Kasoagali, o ʻuhiga pea mo te koga ʻaeni ki te afiafi hiva a te ʻu kau hiva, ko te koga neʻe kamata mai te taʻu ʻaeni kua ʻosi, pea ko tona faiʻaga tuʻalua pe ʻaeni ki te taʻu ʻaeni, e ko te puleʻaki ke hage ke fakatahi ia te ʻu kau hiva o te ʻu palokia e nima o ʻUvea nei pea mo Futuna. He i ai te ʻaho neʻe kua fakatuʻutuʻu pe i te ʻu kaletalio fuli o te Pasifika, e fakamanatu ai, fakamaʻuhiga ia te ʻu kau hiva i te ʻaho 9 o Tesepeli. Pea toʻo ai leva ia te manatu a te taki, Nolepeto pea mo te taki ʻaeni o tatou, ke fakatuʻutuʻu ke fakatahi ki ai ia te ʻu kau hiva o ʻUvea nei pea mo Futuna. Pea e kau mai nei ki ai ia te kau hiva mai Tahisi, mai te kolo ʻaeni ko Paʻea, pea mo te kau hiva mai Toga, mai te koga meʻa ʻaeni ko Maʻufaga. Io, fakamālō atu kia koe Soana i te ʻaluʻaga o te vaevae logo ki siʻi kāiga mamata mai. Pea kua tātā ʻosi pe leva kāiga siʻotatou temi felāveʻi, ko ʻeni leva ia te māholo a te fenua loa, e natou toe faʻifaʻitakiʻi atu ia te hiva ʻaeni a Kale Simutoga, Sagato Kale Simutoga, Laukakamika, moʻo fakakoloa ʻaki pe o te ʻofa ke lahi ki siʻi koutou e haga mai i te afiafi. C'est presque la fin de notre émission Talanoa. En attendant, je vous laisse avec cette formation Fenua Loa qui nous fait une reprise de Laukakamika, originalement interprétée par Sagato Kale Simutoga, originaire du nord de Wallis. C'est parti. Ainsi que s'achève, que Talanoa vous tire sa révérence pour cette semaine. Merci infiniment de votre fidélité. Notez que du 15 au 26 octobre, Talanoa suit le calendrier des périodes scolaires, ce qui veut dire que Talanoa est en repos pendant 2 semaines. Votre quotidienne reviendra sur notre antenne et pour vous, chers amis, à partir du lundi 29 octobre à 18 heures avec Aliki Langikula. Bonne soirée à tous, d'avance un excellent week-end et surtout prenez bien soin de vous. À bientôt. Kua se atu leva ia te Talanoa ki te vāhaʻa kātoa ʻaenī kāiga, fakafetaʻi te ʻaluʻaga o te tuku mai o te fagono, toe fakamālō foki kia nātou neʻe tokoni mai ki te fakahoko o te gāue. Manatuʻi ia vāhaʻa e lua mālōlō ʻaē o te ako, e mole fai atu ai ia he Talanoa. E hoki koutou toe fakatahi pea mo Talanoa ʻi te Mōnite ʻaho 29 ʻo Oketopeli, fakatahi pea mo Aliki Langikula. Ke manuʻia ia te afiafi pea mo te fakaʻosi o te vāhaʻa kia koutou tatau, levaleva kae tō age lā, e mo tou ʻofa atu.